Ring kawéntenan pariwisata Bali sané ngaonang, pangusaha kaaptiang nénten nglaksanayang PHK karyawan. Pangupaya sané prasida kaambil wantah ngepah operasional jam kerja, sinambi nyantosang pariwisata Bali mangda sayan mecikang. Karyawan dibayar. Wakil Ketua DPD Asosiasi Pengusaha Indonesia Bali Wayan Sadra nénten cumpu yéning wénten PHK karyawan sajeroning nees prabéa operasional. Ring kawéntenan pariwisata sané ngaonang puniki, pangusaha mangda ngaksamang kawéntenan pamikarya saha nyantosang mangda pariwisata Bali mecikang. Pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah antuk ngepah operasional jam kerja. Pangusaha mangda taler madué tanggung jawab ring para karyawanipun, sané salami puniki sampun nincapang usaha sané kaduénang. Untuk itu, menghadapi hal-hal yang seperti ini, saya rasa pertama, kita tidak ingin ada PHK. Ya, kita langkah-langkah apa yang harus diambil oleh pengusaha? Sekarang pengusaha harus memberikan hak-hak pekerja seperti cuti, DP kepada karyawan. Dengan diberikan cuti dan DP, berarti kan gaji karyawan dibayar. Itu yang pertama. Dan yang kedua, tidak mem-PHK tetapi merumahkan sementara. Nah, kalau merumahkan, hak karyawan itu kan jelas, begitu kondisi baik, mereka akan bekerja kembali. Ini pendekatan-pendekatan ini harus dilakukan oleh semua pihak, baik serikat pekerja maupun pengusaha. Wayan Sadra ngwewehin ring kawéntenan pariwisata Bali sané sakadi mangkin, praktisi pariwisata wiadin pamréntah mangda maprakanti becik saha nguningayang majeng samian panegara yéning Bali aman kawéntenanipun. Suparyana miwah Angga, Bali TV.